Irimo iragera kure, ni nayo filime mbere yadugije abantu benshi mu filime mfise. Irya filime umukeba mu kuyikora cyangwa mu kuyisohora, umunsi wo kuyisohora ntiyariyo ntumbero. Filime umukeba, umunsi ndayikora wari wo munsi wo kuja kumarira filime bita kubakira ku kinogo. Nanjye gukora igice cya gatatu, tumaze kugishika ku iteri, umuntu ahantu ntitwakoreye filime mwene inzu, umumama avuga yuko bidakunda ko turi buhakorere. Urumva umumama aranga. Baba barabirukanye. Baba baratwirukanye, tuba tubuzi. Salut salut la famille, muraho neza abakunzi ba Sande Moja TV, nizere ko mumeze neza. Twe twamba turi amahoro, Imana yamitugirira ubuntu tukabona ibintu byose bigenda neza kubera ubuntu bw'Imana. Kandi ndazi yuko namwe ariko biriya. Tugiye gukorana ikiganiro n'umutumire wacu ni Constance, niwe tugiye kuganira, umumama mwiza yahezagiwe yuzuye ubuntu bw'Imana. Constance, ndakuramukije. Ni amahoro neza. Urakomeye? Yego na. Constance, wewe ukunda gutwenga. Sinzi ibindimwo. Ndibuka igihe duheruka gukorana ikiganiro, hari umuntu umwe yambwiye, arambwira ati: "Constance ndamukunda cyane, ni umumama mwiza ameze neza kandi ni umunyamahoro." Ubwo nkaba ndabikubwiye kubera ko ushobora kuba iyo commentaire utayibona. Uwo muntu nawe nabonye ko utampaye akanemera kiwe ngo twiganirize ko nkunda abafana banje. Umwe yarananyandikiye arambwira ngo nzokugarukane dukorane ikiganiro, none ndakugarukanye, ngira ahaza kukubona yaza kunezerwa cyane. Niyanezerwa aza kunyandikira, burya yamaja kweri kundabira ibikorwa iwanje. Constance, uri umwe mu bamama Imana yahezagiye hambavu yo kuba bitwengera atari umuntu abizi. Nta muntu n'umwe ashobora kumenya yuko uri umumama. Ubikoresha gute, ubigenza gute kugira ngo ugumure agakobo k'agajene k'agakobo? Hariho umuntu afise ikintu yokoresha kugira abe umujene. Ushobora kuba hariho akabanga wowe ufise abantu tutazi ukoresha kugira ngo ugumure akajene. Oya, mu bisanzwe. Urabona mu kuntu biheze. Uyu mukobwa jarangora. Urumva nta banga nova ngo ndakoresha, mu bisanzwe ndacafise imyaka mike. Hama intumbero yo kuguma ntwenga nuko Yesu yampaye amahoro, ico ni ca mbere kimwe, kuko naraciye mu bintu ndababara, yo ndababara nyene bihagije. Nimba ari umubabaro wo mw'isi, nararize kandi ndongera ndababara bihagije. Rero ubu nibereye mu misi y'inyongera. Ufashe umwanzuro wo kunezerwa habe n'igihe ibibazo vyaba bihari uzokwiryohererwa. Ego, je niho mba mfise ikibazo, nta muntu ku nzira yomenya ko mfise ingorane. Oya, ndazirengera kuko ndi mu misi Imana yanyongeye, kuko ndazi ko iyiwanje ndibaza ngira yari yarangiye. Rero iyi minsi nibereyeho y'inyongera ntegerezwa kuyibamwo niyakira ninezererewe uku nyene. Byagenze gute ngo udefirize umusatsi, ko naheruka warabaye mukizwa udashobora gusiga n'agaproduit mu mutwe? Oya, none hari produit wabonye? Mbwira umunsi n'umwe. Iriyo n'ubu. Ndabona mfise, je mfise umushatsi w'intetere. Vugisha ukuri, abantu muzi kuraba mu ntuzenya mu mafilime y'iwanje, mu mumpanuro ya Ruvera, agenda arabiko ari ahantu na hamwe je mfise umushatsi w'inteteri. Ya, ni Constance tugomba tuganire, umumama mwiza Imana yahezagiye, ukeneye amahoro, ukeneye, yani ukeneye impanuro, nako ukeneye umuntu ashobora kukugira inama. Uwo mama ni umwana mwiza, arashobora kukugira inama kandi mu bugwaneza, ndazi ko bizogenda neza. Urashobora kumwandikira. Afise filime rero aheruka gusohora yitwa Mukeba, nuko? Ego. Ego. Ni filime ngoma ngo aducire ku mayange uburyo filime imeze, atubwire mbese filime kugira ngo ayandike byavuye kuki, wavuze umuntu yigeze kuguharika ku mugabo wawe, byagenze gute kugira ngo ashobore kwandika filime imeze nka kuriya, hama uca utubwira na le contenu biri muri filime yawe. Ah, hama filime umukeba kugira ibeho ni ibintu bitangaje kandi nanje birangera kuko ndabona irimo iragera kure. Ni nayo filime mbere yadugije abantu benshi mu filime mfise. Irya filime umukeba mu kuyikora cyangwa mu kuyisohora, umunsi wo kuyisohora ntiyariyo ntumbero. Filime umukeba, umunsi ndayikora wari wo munsi wo kuja kumarira filime bita kubakira ku kinogo. Nanjye gukora igice cya gatatu, tumaze kugishika ku iteri, umuntu ahantu ntitwakoreye filime mwene inzu, umumama avuga yuko bidakunda ko turi buhakorere. Urumva umumama aranga. Baba barabirukanye. Baba baratwirukanye, tuba tubuzi iyo turi bugire, niyo turi buje, niyo turi buve. Inyuma y'ivyo, iyindi ntambamyi yahabaye mu bakinyi biwanje, ntibaca baca haca habamwo abataboneka bose. Rero uwo munsi narababaye cyane, kuko urumva byari ibintu bitunguye. Tugeze mu itera, ibintu tugiye gukora cyambere kimwe, abakinyi babiri barabuze, ikindi kigira kabiri, iteri rirabuze. Je ndavuga nti nk'uko Imana yampaye ubwenge, canke nimba iki gikorwa vraiment kirimwo, ntituri butahe. Naciye mbwira abakinyi bose bari ngaho: tugombe dukine uko mpwemu w'Imana cyangwa uko numva muri jewe biri. Filime Umukeba nayipangiye ngaho, byaje mu mutwe, sinanditse icyo niyumvira. Nababwira nti kiniki filime Umukeba. Sinigeze mfata umwanya ngo ntegure ngo titre ya filime ngo izomera uku nuku, oya. Nayigiye aho nyene muri iyo saha, numva binjemwo, tunayikina umwanya muto, tunayikinira mu nzu imwe aho nyene, ntitwigeze turenga mu nzu imwe. None Constance, ndakubaza ikibazo kimwe. Hari ikintu kimwe nigeze kumva bavuga ngo ni ukuvuga ngo filime umuntu aragenda akayandika, ugasanga uyanditse no ku mpapuro 10, hanyuma ukagenda ugategura script yanditse ku mpapuro 10, ku mpapuro 100, ukagenda ugategura script yayo, ukarondera abakinyi. Wewe mu gukora filime Umukeba byagutwaye iminsi ingahe kugira ngo filime ishobore guhera yose? Filime nakubwiye yuko uwo munsi nyene twatashe tuyihejeje, ntitwarenze mu nzu imwe. Urumva twagiye kwa kamerani, kamerani yariteguye, azi yuko abakinyi ngiye kubatora kugira tuje kubandanya filime kubakira ku kinogo. Muga ndamubwira nti vyahindutse, kuko sinda nameze na neza. Ndamubwira vyahindutse rero, kumva yuko vyahindutse, filime ngo mbe dukinira. Harambwira dukinira hasi, niteguye ibiki. Ndamubwira ivyo kwitegura ntibirimwo, umunsi nturi bupfu busa, tugombe dukine. Nanje akaza mu mutwe niko nababwira ngo kina, kuko urumva nta nteguro nari mfise, sinigeze nandika filime Umukeba. Ariko gusa byarantangaje, filime Umukeba nasanze yaryoshe. Constance, félicitations, uri umunyemana. Amen, urakoze. Ugerageje kuraba uburyo wari wayanditsemo, ndabizi yuko wari ufise ubwoba bwinshi. Iyo umuntu agomba gutanga igikorwa, na cyane cyane igikorwa ukoze muri ubwo buryo, uba ufise ubwoba bwinshi. Ubona abantu b'abafanzi bawe bayakiriye gute? Filime Umukeba nasa Uyigeranije n'izindi filime wari umaze? Nije n'izindi filime, ego, zose novuga ko ziryoshe. Mugabo impamvu nanje novuga ntiziraryoshe nuko nafashe umwanya wo kuzigako, nkategura ntumukinyi kana kazokina uku. Ariko filime Umukeba twayikinye nko mu kavuyo, mugabo nasanze yaryoshe, nsanga abantu bayikunze. Urumva nyene nawe urabona ko n'igipfusi kirimwo. Abantu benshi barakunda kuvuga ngo uko kuntu tudafata umwanya tuwuhereza ibintu tugomba gukora, tuvyicarire, tuvuge ngo tugomba gukora ikintu kanaka, reka dufate umwanya tuciyumvire ko twandike, hama tuze dukore ibintu bizima, nivyo bituma ibintu bidatera imbere. Niko woba ubibona? Yani filime mu Burundi itaretera imbere, niko nawe woba ubibona? Filime mu Burundi igituma idatera imbere, sinibaza ko intambamyi nyinshi zoba ziva kuri ivyo. Urashobora no kuba waranditse, mugabo ugasanga ntuteye imbere bivanye n'uko ibikorwa hari igihe ubikora ugasanga bihereye kuri portail, ntibinasohotse n'umuryango, ugasanga urabuze kwanza iyo uri buvyamamarize, ugasanga nimba wewe ugifise umutima w'urukundo wo kuguma urondera Costas, urondera nde, wewe urafise muvuma yo kurondera abantu batandukanye, utaravye urugero, ariko utaravye n'icubahiro afise, ukamuha ikiganiro kugira ashobore kuvuga ibikorwa vyiwiwe. Mugabo ngaha kuri aya mayandi ma TV hariho ushobora gusaba umuntu ikiganiro n'ukwezi kugahera kubwira ngo nzokubarira, ukazorindira ko akubarira ukabura, kumva yuko yagaye ko ukiri hasi, akabona ko akeneye gukorana n'abantu barenganye. Ndakigushimira cyane ukuntu witaho abantu, vraiment. Niyo ngorane rero navuga ko cyane cyane mu Burundi hari, kuko tudakundana ngo dukunde n'ibyacu, twumva yuko wowe ukoze ikintu combera ikiwanje. Hariho n'ingorane ziri mu bantu, ugasanga umuntu arasohoye filime, urarungikiye umuntu link, uramubwiye ntimfasha guparitaja mu bagenzi canke muke, kaza wumva ngo burya ngo amamega ngo yarazimvye, ngo wamfashe ukakandungikira kuri WhatsApp. Urazi yuko naje hari umuntu yasabye filime yanjye umwanya kuri WhatsApp ngo basha. Constance, urabona kugira ngo umuntu ashobore kuja kuri YouTube, abantu cyane cyane hano mu Burundi wacu. Amamega y'500 baguha amasaha 3 uri kuri YouTube, ukaza wumva umuntu waratakaje amahera navyo b'100,000, wakoresheje 100,000. Basi dufate urugero, ayo ntabaho muri filime, ariko niyo dufatiyeko. Wakoresheje 100,000 kugira ngo ushobore gukina, ariko ukumva umuntu ananiwe no kugura 500 ngo agushigikire aje kuraba. Ibaze kandi ungikira kuri WhatsApp, kandi rero nayo ifise amamega ntiyo nakwira no muri telefone. Nawe ubwawe hari igihe ataniyo ubutunzi iba iri kuri YouTube, ugasanga umuntu guheba 1000 ngo amare umunsi, basi ku muvuduko unyaruka w'amamega 1000 ku kintu wamaze amajoro wiyumvira, ikintu wamaze amajoro wiyumvira ingene uzoyigombora. Mugiye gukina, mugenda mu buryo, mugafungura ku mafaranga, mugaca wumva yuko ahevye sensa yuko yo bagutungishije. Urumva rero ivyo biri muri ya ntumbero yo kutagira, nto kutagira urukundo. Iyo twari dufise urukundo, niba nsohoye filime ukavuga nti jewe no munsi ngo mbe mpebe sensa canke ngure amamega y'1000, ndabe ibikorwa vya Ruvera na Costas ndabakuremwo, ati ikindi gihe Imana niyampezagira naho nyene nzoraba abandi bakinyi runaka. Mugabo ushira mu mutwe ngo nzomubwira akampe, urumva? Je nsubiye kuronka umuntu ambwira iryo jambo, nzomwica. Ahubwo birambabaza. Aye, ni kwa kuntu gusa, ni kwa kuntu ubura umuntu ukuntu umugira ugaca wihangana nyene kubera atakundi. Ariko kubona umuntu abura ngo umuntu ngikire filime muri WhatsApp birababaje vraiment, kandi ndazi vyama vyakubabaza. Ngo ubona warondera bimwe ngo uri bukame. Ariko iyo mbura nicyo ndi buvuge, uca unuma. Ni Constance twama tumubona mu mafilime yiwe menshi, ariko tutarigira tumubona akina amafilime y'abandi bantu. Ni kubera ko bankira cangwa vyoba biterwa n'iki? Bano vango sinkina mu mafilime y'abandi. Hariho umuntu umeruka gukina muri filime yiwiwe, kandi ndagushimiye cyane, warakinye muri filime yanje Bayazane. Hariho filime Aruvera rimwe yitwa Bayazane, atandwi 2 zirahera iraja ku rubuga rwanje Costas niyo. Constance, uzi ko uri umukozi. Ubu umaze 2 semaines usohoye filime, ugomba usohore iyindi filime. Urazi ko uri umukozi. Ndabishima. Ahubwo uno munsi nyene hariho akandi gafilime nashizeko, gusa je ndakitwa ko ari agafilime kubera nyene sinze, mugabo urabona kagiyeko. Mugabo rero filime Bayazane nawe urabizi. Ni filime nziza cyane. Yayo filime narayikinyemwo, ni ukuri ni filime nziza imeze neza cyane. Abantu muyiteguriye muri benshi. Abantu benshi bakunda kuvuga ngo ntibaronke ibikorwa, ngo baraba ngo kubera ngo niyo mpamvu bakurikira abanyarwanda. Ubu turabizanye, nibaza ko atamuntu azosubira kwidoga. Nk'umuntu yoba adakurikirana Constance yoba ari umwana mubi, ni ukuri Imana izomuhana. Ah, nukuri babyumve vraiment. Ndagusabe umuntu ari kuri kamera uze kubandikira Costas niyo, ukuntu bandika Costas niyo. Oya, nibaza ko nzomuhereza Parfait, tuze turasiga link, tuzosiga link y'ibikorwa byawe mu kiganiro, munsi y'ikiganiro. Ni ukuvuga umuntu wese azoraba kino kiganiro azoca aja muri link arabe kino kiganiro ca Constance niyo. Constance, uri umukinyi mwiza, ariko utarigera uronka agashimwe na rimwe k'umukinyi, ubwagira? Uriyakira nyene, bivugira urarindira. Iyo ubonye abandi bariko bararonka agashimwe ariko we ntukaronka ubu? Abandi baburose ntibimpangayikisha cyane, kuko hajyaho mutonze umurongo, umwe agashikirwa abakubishije, nawe urimo urasogeza. Rero nimba baronka ni igihe cyabo, nanjye ndazi ko mu gihe cyanje bizoba bishushe. Ya, tujya musozero n'ikiganiro cacu. Rero Constance, ndagira ngo ugire akajambo ubwire abantu bariko baradukurikirana kuri Sandi Umoja TV. Abantu barimo baradukurikirana, ndabashimiye cyane kuri kano kanya bafashe ko kudukurikirana. Shimira nawe, urazi ko ndagukunda cyane. Muri filime nawe twashwanye tukaba abana babi, mugabo yarankubise yantaye hasi ngo ngaha n'inkovu ntirahera. Urumva rero ibintu bya filime. Igihe muri filime birangira ngwanye buri gihe, no kwa Chris naramukubise. Warankoreye ko n'ubu baranyirukanye, n'ubu ngira ndacagenda. Turabashimiye cyane ku kigoro mugira ko kudukurikirana n'ukuntu muzoja ku bikorwa vyanje kuri YouTube Costas niyo, mukaraba amafilime ariko ni menshi, n'indirimbo za gospel ntabyibagiye nazo nyene ziriko. Numva ntako tutagira kugira tubanezerere. Namwe mwakoze ko twakira. Urakoze cyane, turabashimiye abantu mwese mwafashe akanya mukaraba kino kiganiro canje n'uyu muvyeyi. Mumushigikire, murabizi yuko turi kumwe twese birashoboka. Imana ibahe umugisha. Ciao.